Merhaba, ben Murat, sobacıyım. Ortalama 20 yıldır bu sektördeyiz. Vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Bu mesleğe nasıl başladınız? Bu mesleği abi mesleği, çıraklıktan belli 20 senedir gelen bir mesleğimiz. Bu meslekte en zor tarafı sobaların ağır olmasıdır sadece. Başka zorluk bir kısmı yok. Eskiden soba kullanımı ile bugünün arasında ne gibi farklar var? Çok farklar var. Şu Ana- anda günümüzde doğalgaz yaygın olduğu için eski sobalar bitiyor. Şu anda pandemiden, depremden sonra villa kültürü, bahçeli, müstakil evler olduğu için şu andaki gördüğünüz olduğunuz gibi şömine sobalar mevcuttur. Ya bir soba alırken mesela vatandaş en çok neye dikkat etmeli? Sobanın kalitesine, bilindik bir marka olmasına, servis garantisine, baca sorunu genelde. Bacalarını sağlıklı kullanmadıklarından tütme korkusu yaşıyorlar. Sobanın kalınlığına, malzemenin inceliğine göre bu işler hep değişir. Nasıl soba istediğinize bağlı. Yani soba çeşitleri nelerdir bu arada? Ya şimdi kovalı soba vardır, tuğlalı soba vardır, döküm soba vardır. Kayserimizde dediğim gibi doğalgaz yaygın olduğu için eski usul dediğimiz kahverengi tuğlalı sobalar yavaş yavaş bitiyor. Kayseri'de değil, Türkiye'nin genel olarak bitiyor. Her yerde doğalgaz yaygın şu anda. Peki biraz da şömineden bahsedebilir misiniz? Şöminecik kültürü Kayseri'de var mı mesela? Var, tabii ki de var. Şu anda bağlarda sattığımız ürünlerin %80'i şömineli sobalardan mevcut. Hepsi de şömine diye geçiyor. Şimdi şömine kavramı birkaç kavramdan oluşur. Şömine soba var, bir de şömine var. Karşıdaki ürünler şöminedir. Bu ürünler şömine sobadır. Ve bu eski sobaların şömine sobalar yerini aldı. Metrekare olarak şimdi internette daha çok yaygın diyor ki 120 metreyi ısıtır diyor. Tamam, bir ev 120 metre de 120 metrenin oda olarak ısıtmaz. Ama bir soba tek başına yekün alanda 100 metrekareye kadar ısıtan sobalar mevcuttur ellerimizde. Şu anda olmasa bile yavaş yavaş popülerliğini hızlandırmaya hedefliyoruz, bekliyoruz. Mesela yakacak fiyatlarındaki artış bu soba satışını etkiliyor mu? Mümkün mertebe etkiler. Bu da doğalgazın yaygınlığıyla alakalı yine her zamanki gibi.